En hvað er það sem við erum svona feimnir við? Feimnir? Já, ég meina feimnir við að segja krabbamein eða pungur eða ristill eða... Já, ég skilja. Eða blöðruhálskirtill. Já, já. Ég heldur endur að það sko, það sé tilhugsunum það að láta einhvern kallmann vera svona þreif á sér. Heldur það sé málið? Ég algjörlega. Heyrðu, gerðu þetta fyrir mig. Farðu fyrir mig í Kristján. Kristján? Kristján Ólafsson. Já. Góðan dag. Kristján heiti ég, Ólafsson. Já, sætlæstu vinur minn, útmættur í skoðun. Yes, my friend. Já, eigum þú ekki bara að kíkja á því? Jú, endur það. Ups, aðeins. Já. Yes, I like it. Very nice. Very good. Yes, come on. Yeah, come on. Yes. Heyrðu, þetta er bara verið góðu lagi. Já, ég vissi það nú reyndar. Vissur það? Já, ég hélt kannski að við myndi vilja hafa svolítið gaman að þessu bara. Ég skil. En Kristján, það er óþarfið að mæta á hverjum degi. Já, ég skil. Ok, see you tomorrow. Gefðu þér 10 mínútur, lærðu að þekka einkennin og nýta forvarnir. Farðu á karlmenn og krabbamein.is. Krabbameinsfélagið.